Dans le silence du bois, tout semble d'abord apaisé. Les arbres montent lentement vers la lumière, comme s'ils tentaient de retenir quelque chose qui nous échappe déjà. Ici, chaque pas traverse plus qu'un paysage. Il traverse une mémoire. Mon grand-père était dans le maquis, une histoire longtemps murmurée, jamais totalement racontée. Et puis son image apparaît, mon grand-père, en uniforme militaire. Un cadre figé, presque fragile. Mais derrière cette immobilité, on devine tout ce qui ne se dit pas. Le maquis, la peur, la solidarité, la résistance discrète. Comme si cet homme avait choisi après la guerre de répondre autrement au temps. Planter plutôt que combattre, enraciner plutôt que fuir. Le bois devient alors plus qu'un héritage, il devient une continuité. On avance entre les troncs et le passé semble encore respirer sous l'écorce. Une photo de mariage apparaît. Mon père, ma mère. Un instant suspendu, fragile, mais porteur de suite. Comme si les vies s'enchaînaient sans bruit, transmettant sans toujours le dire ce que les mots ne savent pas porter. Puis le paysage s'ouvre vers la mer. Les blocos surgissent en bord de côte, massifs, inertes, et ils regardent l'océan sans jamais cligner des yeux. Vestige d'un autre temps, d'une autre violence, d'une autre résistance figée dans le béton. Mais ici, la mer travaille déjà. Elle attaque, elle creuse, elle efface lentement. L'érosion grignote la côte comme le temps grignote les mémoires. Et une idée s'impose. Ce que la nature construit, elle le transforme. Ce que le béton impose, elle le désagrège. Mais dans les deux cas, quelque chose disparaît. L'oubli aussi agit comme une marée lente. Il rogne les souvenirs de la résistance, il adoucit les contours de l'histoire, il éloigne les visages. Alors le bois, lui, devient un contretemps. Un effort fragile pour retenir ce qui glisse. Les arbres plantés par mon grand-père tiennent encore debout. Ils grandissent, ils résistent à leur manière, comme un dernier langage entre les générations. Dans ce paysage, où tout s'efface lentement, la côte, les traces, les souvenirs, il reste cette évidence silencieuse. Ce que l'on ne transmet pas disparaît. Transmettre une faculté primordiale de l'homme.